Saya nak masuk ke dalam perbahasan yang pertama terlebih dahulu, iaitu cara doa dikabulkan. Kita kalau berdoa kepada Allah, bagaimana Allah respon kepada doa kita? Adakah dengan satu cara ataupun lebih daripada satu cara? Jadi berdasarkan hadis-hadis Nabi SAW, para ulama ni bila perhatikan hadis-hadis Nabi SAW, mereka dapati cara Allah respon kepada doa kita tidak lari daripada beberapa cara ni. Ataupun cara Allah kabulkan doa kita ni datang dalam lebih daripada satu bentuk. Yang pertama, diberikan apa yang diminta. Kita doa sesuatu, Allah pun berikan apa yang kita nak. Kita doa agar contohlah lulus peperiksaan dengan cemerlang. Kemudian diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita lulus peperiksaan dengan cemerlang. Kita berdoa anak-anak kita masuk ke dalam sekolah yang baik, contoh. Dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, anak tersebut dapat sekolah yang baik. Jadi salah satu bentuk, salah satu cara bagaimana doa itu dikabulkan adalah bila Allah menyegerakan. Allah berikan apa yang kita nak. Itu yang pertama. Dan biasa saya lihat ramai orang kalau dia faham doa dikabulkan, mereka faham berdasarkan cara pertama ni. Kalau apa yang mereka inginkan, apa yang mereka minta, apa yang mereka doa, mereka dapat, itulah doa dikabulkan. Dalam masa yang sama juga, kata para ulama, cara Allah mengabulkan doa seseorang bukan itu sahaja cara dia, diberikan apa yang diinginkan oleh hamba tadi. Kadang-kadang ada cara yang kedua, ada bentuk yang kedua. Seorang hamba dia berdoa kepada Allah, tapi dekat dunia ni dia tak dapat apa yang dia minta. Walaupun dia tak dapat apa yang dia minta, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menyimpankan pahala baginya di hari akhirat. Itu adalah cara yang kedua. Allah simpankan baginya pahala di hari akhirat. Benda yang dia minta kat dunia, Allah tak berikan. Atau bentuk yang ketiga, cara pengabulan doa datang dalam bentuk yang ketiga adalah bila seseorang itu dipalingkan daripada kejahatan. Kita minta sesuatu tapi kita tak dapat apa yang kita nak. Tapi disebabkan kita berdoa kepada Allah, Allah Subhanahu Wa Taala memalingkan kita daripada kejahatan, daripada menimpa kita. 3 cara. Jadi cara Allah respon kepada doa seorang hamba tidak lari daripada 3 cara ni. Sama ada diberikan apa yang diminta, ataupun tak diberikan apa yang diminta tetapi disimpankan pahala baginya di hari akhirat, ataupun dipalingkan daripada kejahatan. Itu merupakan cara-cara doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu cara bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala respons kepada doa yang dipanjatkan oleh seorang hamba. Kita ni sebagai hamba Allah, kita punya ilmu cetek. Kadang-kadang kita fikirkan satu benda tu bagus untuk kita. Satu benda, satu perkara tu baik bagi kita. Kita pun bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah. Tapi tanpa kita ketahui, benda yang kita minta tu sebenarnya tak bagus untuk kita. Kadang-kadang sebagai manusia, disebabkan kecetekan ilmu kita ingatkan satu benda tu buruk bagi kita. Jadi kita berdoa kepada Allah agar dijauhkan daripada perkara tersebut. Tetapi pada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala, benda yang kita anggap buruk itulah baik untuk kita. Jadi kadang-kadang kita minta sesuatu tapi tak diberikan apa yang kita minta. Dan kita sebagai orang yang beriman, kita beriman yang Allah Subhanahu Wa Taala bersikap ataupun bersifat Al-Hakim, yang maha bijaksana. Allah tahu apa yang baik untuk kita. Allah Subhanahu Wa Taala tahu apa yang buruk untuk kita. Kalau sebagai seorang pelajar, sebagai contoh, Allah tahu sekolah apa yang bagus untuk kita.
Kalau orang yang dah masuk dalam alam pekerjaan, Allah Subhanahu Wa Taala lebih mengetahui pekerjaan apa yang lebih sesuai bagi seorang hamba. Jadi itulah 3 cara bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala respon kepada doa yang dipanjatkan oleh seorang hamba. Dekat mana ulama dapat perbahasan tadi tu, yang doa itu dikabulkan melalui 3 cara. Allah respon kepada doa seorang hamba dengan 3 bentuk yang berbeza. Sandaran bagi slide tadi itu adalah sepotong hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad rahimahullah. Kata Nabi SAW, "Ma min muslimin yad'u bi da'watin laisa fiha ithmun wala qati'atun rahim illa a'tahu Allah biha ihda thalath. Imma an tu'ajjal lahu da'watuhu wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha." There is no Muslim who offers supplication in which there is no sin or severing of ties of kinship, but Allah will give him one of 3 things in return for it. Either what he asks for will be hastened for him, or reward will be stored up for him in the hereafter, or an equivalent evil will be diverted from him. Jadi kalau kita lihat dalam hadis ini, sebagaimana yang kita kongsikan pada slide yang sebelum ni, cara Allah Subhanahu Wa Taala respon kepada doa kita adalah melalui 3 cara. Pertama, imma an tu'ajjal lahu da'watuhu. Maksudnya disegerakan, diberikan, kita minta sesuatu, Allah pun beri. Itu cara pertama. Cara yang kedua, wa imma ay yaddakhiraha lahu fil akhirah. Kita doa, Allah tak berikan kita benda apa yang kita minta, tetapi Allah simpankan pahala bagi kita di hari akhirat kelak. Yang ketiga, wa imma ay yasrifa anhu minas su'i mithlaha. Kita dipalingkan. Kita doa kepada Allah, kita tak dapat apa yang kita nak, tapi disebabkan doa yang kita panjatkan, Allah Subhanahu Wa Taala memalingkan kita daripada kejahatan, daripada menimpa kita. Itulah 3 cara ataupun 3 bentuk Allah Subhanahu Wa Taala respon kepada doa seorang hamba. Dan kalau kita perhatikan dalam hadis ini, ada larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada kita berdoa dalam perkara-perkara tertentu. Kalau kita perhatikan pada bahagian awal hadis ini, laisa fiha ithmun. There is no sin. Seorang Muslim tak boleh berdoa kan, untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang Muslim tak boleh berdoa untuk memutuskan ikatan silaturahmi. Doa-doa sedemikian rupa termasuk dalam kategori dosa. Orang Muslim tak boleh berdoa, ya Allah matikanlah aku, contoh. Dia tak boleh berdoa agar dipermudahkan untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah. Jadi itulah 3 cara bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala respons kepada doa yang dipanjatkan oleh seorang hamba.